Ok, mahafinaritra somary mbala sesisesy kely zegny ato milomoay za fa misy raha fo zegny tiako volagnina aminao zegny agnatin'iza milomoay zo ty zegny za mahita maro aminareo zo ty zegny mahita za milomoay zo ty mahita za mandalo mafoko losy todiko zegny zegny aloha azo miolona dia magnaramaso amizay zegny sanany aminareo zo ty mahita za milalagna ke raha tiako volagnina aminao zegny karaha ty ny fitsaboana business ny fiasagna amin'ny business ilagna mentalité satria eky tsara zegny anao fa tia omby aloha fiaignanao fa na anao tia omby zay zegny mila managna teknika anao mila managna stratégie anao ke stratégie entinao hiasagna amin'ny businessinao zegny mazy nefa ankamaroazan'olo super riche amin'ny fiaignana misy atsika ty super riche volagniko azonao atsika jiaby eny samy manambola fa isany tsy mikonta fa ny olo jiaby tonga au sommet au top ankamaroazana olo jiaby zegny managna fahazaragna aloka izy mifomandraigny zegny aloka izy nde hiasa amin'ny businessnazy izy mikarakara soit izy io amin'ny physique soit amin'ny mentalité soit spirituelle soit le mentalité soit le spiritualité nazy soit le physique nazy ke za jeudi za ndraiky tsy ndriky au top fô agny direction antsika za hitanao jeudi zao avy mandraindrainy avy nivavaka avy nagnano méditation eto amizay koa zegny za jeudi amina rabatigna zegny sazonao mikotrakotrana za ty ato milomilomoa hely karaha igny zegny dia ataoko phrase zegny mety mba vitanao zegny donc hitanao zegny la stratégie le ilainao agnatinao milomoa boka misy fotoana zegny kajo anao sazonao magnanjay boka ty misy business misy fotoana zegny anao tegna kajo anao tegna fa maregny anao mipetraka ambony sezy io izy ka business en ligne tsy avy anao mipetraka ambony sezy io misy fotoana anao voa raha tsy ho vita koa kajo amin'ny raha ty mitovy stratégie entinao milomoay misy fotoana anao milomoay sisika anao fa sisika anao vola ijanogny doko za zegny ijanogny doko za zegny zay amizay zegny laviany vocabulaire hoe keep going mandiana fo alefa fo izy koa zatry mentalité izy amizay alefa fo anavant alefa ary zay zegny la ilanao le mentalité na soldat izy ka nagnanao zay le mentalité na soldat izy ko anao tafiditra business anao tsy maintsy tafita fo azonao i mentalité na soldat zay zegny ilainao satria igny même chose appliquenao amin'ny vie privée nao na amin'ny businessnao zay somary enjakenjagnely zegny anao io amin'ny fotoana zay azonao raha nazavaiko igny karaha zay atao amin'ny tsiabo izy zay fa izy ndraiky koa zegny atsika oza baba